Kei te tū anō a Pita Paraone, mema pāremata o mua mō te Rōpū o Aotearoa Tuatahi. Ehara a Paraone i te tauhou ki te Whare Pāremata, he mema rārangi a ia mō Aotearoa Tuatahi mō te ono tau. Ka whakataetae ia mō te rohe o Whāngārei.